Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, anak babe udah pada pulang. Tumben nih pada telat. Maaf, Be, tadi mampir ke rumah Fawas dulu. Fawas mana? Fawas anaknya Nya Umi. Yang jualan gado-gado. Oh, ngapain lu di sana? Be, sekarang Heeh. Fawas punya ulekan ajaib. Hah? Ulekan ajaib? Maksudnya ulekan gado-gado? Kok bisa ajaib? Eh Jessica, pan katanya Umi kagak boleh bilang siapa-siapa. Oh iya, maaf keceplosan. Eh, nggak boleh main rahasia-rahasia sama Babe. Sini ngomong, cerita-cerita sama Babe. Cepet, cepet, cepet sini. Hah? Ayo ngomong. Nabila dulu yang cerita. Kan Jessica yang duluan ngomong. Ya Jessica aja.